agua. ¿Quién trae ganas de orinar? No, se va a prender más. Pues dale, güey, a ver si te queman los... Sí, váyanse aquí, eres chihuahua. Vaya yo. ¡Ahora, Larón! Voy a darle hablador, ¡Voy güey. por el agua! Mira, güey, Gillo, te vas con esa señora de blanco. ¿Que no tiene cabeza? ¿De que no tiene cabeza? ¿Alguien acompaña, güey? No, ponle que por ahí. No, hombre, ahí en la puerta. Oye, ¿y qué vas a traer el agua? Y las orejas. Ahí bota la derecha. A la vez. Oye, qué... La verdad, sí. Ya te lo güey, que me no mames, güey, mira, muévate. Yo les dije, güey. Yo les dije, no pongan esa casa de campaña ahí. Y tercos, que más quieren poner la pinche cámara ahí. Digo, la cámara. ¡Nos quemamos! Se está quemando el pasto, güey. Se va a desmadrar, güey. Este va atrás, güey. ¡Ay, puñe! Se prende como la antorcha. Agua te la va a caer. Ya se sube, güey. Supone que viene la... ¡A la alberca! No mames, ¡Ay! ¡Tú muy bien, Eso que trae un palo de 2 metros. No, güey, lo vas a tirar al pasto. Se nota que son niños exploradores, ¿eh? ¿Cómo? Niño explorador. ¿Pero qué dijiste? Que se nota que son niños exploradores. Y con más árbol, con más gente alrededor. No estamos en los... No estamos en los... Somos personas normales. Ah, no, bueno. Se nota. Lo bueno es que normales. Yo les digo. ¿Ya vieron la luz allá? Ey, no. ¿Aarón? Ah, sí, la casa. Mira, el niño de ¿Quién fue por el agua? ¿Aarón? ¿Quién fue por el agua? Daniel, pues ya se cayó el charco y está ahogando, güey. Oye, capaz No. que se fue de boca al pozo. Pero es que el problema es que es un charco muy hondo para él de 2 centímetros, así es que vayan por él. ¿Le echaron puente? Le clavo la madera, güey. Oye, estrena. Ahí voy a echarle más. No, para encontrar el fuego. Pásame un bombón, mira. Tiene combustible. Tiene combustible. Ya sabíamos que tiene combustible. ¿Qué prendió tan chingona? Ah, son de esos de los que venden los materiales que traen el carbón, ¿va? No, ese es un árbol, Gillo. Esa es madera con combustible. Y el carbón, los bolsas de carbón traen una madera. Pero es una madera de árbol que se llama ocote. Es el mismo. No, el ocote es un árbol natural, güey, que no le echa nada. natural? Sí, pero... ¡Echa más agua, ya me Eso le echa caso! combustible, güey. A mí me vale. ¿Cómo te vas a poner con el chamán, no? A ver, chaman, ahí tus trucos. Todas las de hierba. Aquí sí brinco, pero aquí también.